Judicial System Monitoring Program hamutuk ho Accountability Integrity Mechanism no sosiedade sivíl tau ideia hamutuk hodi kombate korrupsaun iha Timor-Leste. Atu kombate korrupsaun iha Timor-Leste, kuarta-feira ne'e, Judicial System Monitoring Program, JSMP, servisu hamutuk ho Accountability Integrity Mechanism no sosiedade sivíl, realiza workshop hodi tau ideia hamutuk atu bele hala'o prevensaun ba korrupsaun iha Timor-Leste. Diretór JSMP Ana Paula Marçal ba jornalista hateten, hakarak kombate korrupsaun iha Timor-Leste, presiza entidade hotu nia kontribuisaun atu nune'e bele kombate korrupsaun iha Timor-Leste. Workshop ida ohin ne'e hanesan kontinuasaun workshop ida ne'ebé ke hala'o ona iha fulan rua liubá. Ne'e projetu ne'ebé ke husi AIM, bele haree iha kotuk, servisu hamutuk ho JSMP, atu ho objetivu ida atu halibur hanoin, halibur ideias husi maluk sosiedade sivíl sira, kona-ba oinsá atu halo prevensaun no kombate korrupsaun. Ne'e, hanesan ita hotu hatene katak, ita hotu, ita labele hanesan fó de'it ba parte ida de'it mak atu luta ba ida-ne'e, maibé ita hotu esforsu ona. Ami halibur hamutuk ne'e, lori ideia ba malu, maibé la'ós mesak, ami sei servisu hamutuk mós ho ita-boot sira, média, husi, ho ita-nia sosiedade sira, ho parte universidade sira, oinsá atu luta ba ida-ne'e. Tanba ida-ne'e la'ós, ema dehan korrupsaun ne'e la'ós buat ida ne'ebé ke baibain, buat ida kompleksu, buat ida ne'ebé tenke iha hotu, ita-nia esforsu hotu, ita buka hanoin, tau hanoin hamutuk tanba hanesan tinan barak ona, ita iha lei ne'e rasik, ita mós agradese agora iha komisáriu ne'ebé ke KAK, espera komisáriu bele servisu tuir papél ne'ebé lei fó ba. Komisáriu ne'e tenke independente, komisáriu ne'ebé tenke iha imparsialidade, no mós bele luta kontra korrupsaun. Ana Paula Marçal mós fundamenta liután, maneira atu kombate korrupsaun, presiza kria lei no harii mós instituisaun independente ida hodi reforsa setór justisa iha Timor-Leste. Maneira ida maka, ne'e hanesan dezde uluk ona, ita iha lei rasik ne'ebé ke bele asegura ida-ne'e, lei, no mós ita harii instituisaun independente ne'ebé ke iha, no mós ita haforsa ita-nia setór justisa sira liuhusi Ministériu Públiku ne'ebé halo akuzasaun, ita haree ba investigadór sira-ne'e, ba iha tribunál halo desizaun sira. Maibé ida-ne'e la natoon, entaun ita tenke esforsu husi ita rasik, nu'udar sosiedade sivíl, ne'ebé parseiru ba iha dezenvolvimentu ba iha governu ne'e rasik, ita hamutuk, no governu ita hamutuk, no ladún de'it ó maka ne'e, ita lae, ita hamutuk, i depois ho parte hotu-hotu, média sira, ita servisu hamutuk. Ne'e maka iha mós buat ida be, iha se ita hotu ne'e, husu maneira ne'ebé di'ak se ita iha hatene, koñese, iha indikasaun ruma ne'e, ita sei bele, labele de'it, hanesan ohin esplikasaun, ita tau de'it iha Facebook, to'o ona, mas iha dalan sira ne'ebé, mekanizmu sira ita bele uza, se iha prova sira sufisiente, ita bele lori ba, tanba krime. Atividade workshop ne'e realiza iha Maubara Room Timor Plaza durante loron rua, no partisipa husi sosiedade sivíl, reprezentante organizasaun balu husi Indonézia, ne'ebé trata asuntu korrupsaun, inklui mós média. Ekipa kobertura Rádiu Televizaun Maubere.